Dorssan gidoppe attin Xoossi dees. Doogibenna kushiyaa birshshanaashin ginaagees. Bazzuwan babbanttanne gamman wolqqappe to'ees. Geeshsha kessidi deriyaa malalissanawu coo genttees. Coo genttees. Coo genttees. Geemmo seera awan atteeri qaaqare kiyees naaqare. Baawa mashsha toori malatenna baazaare shuchcha qeeri. Ay gammikkonne attenna, ay takkikkonne attenna. Xoossay taayyo oyqqidobay polettennan mule attenna. Ay takkikkonne attenna, ay gammikkonne attenna. Xoossay taayyo gidi oyqqidobay polettennan mule attenna. Kichchaychikke a sinttaappe, baqaychikke a keettaappe, iiti kenna ta doonaappe, siiqeesi tana wozanaappe. Kichchaychikke a sinttaappe, baqaychikke a keettaappe, iiti kenna ta doonaappe, siiqeesi tana wozanaa. kushiyaa xoqqu oottidi ለመጨረሻ ay gammikkonne attenna, ay takkikkonne attenna. Xoossay taayyo gi oyqqidobay polettennan mule attenna። ውይ! ይህ የአንድ ሰው መልእክት ነው። እግዚአብሔር የተናገረው ነገር አይቀርም፣ እንዲሁ መንገድ ላይ አይቀርም፣ ሳይፈጸም እንዲሁ አይቀርም። ጊዜው ሊሄድ ይችላል፣ ቀኑ ሊጨልም ይችላል። በመጨረሻው ሰዓት ደርሶ ግን ታሪክን ይቀይራል። Ammanoy baynna uran wagee malatenna geemmido ayfey demmiyoogaakka demmenna ba qammaani hanees giyoobaykka mitettenna gidikkonne hanana giida Xoossay worddotenna, worddotenna, worddotenna. Kichchaychikke a sinttaappe, baqaychikke a keettaappe, iiti kenna ta doonaappe, siiqeesi tana wozanaa.